Sathi khan, life te na, olop to na, smile hoi kena thakibi o. Kile iman mon dukh pai kene, kile eneka tension hoi na thaki o? Eneka nathakibi. Khushi para thakibi o life to. Khushi thakibole niche opor te ase. Mon dukh kuri na thakibole to niche opor te ase. Apuni na gana bi na love song huni thakise koile mon dukh hobo. Par hoi ja laga bhabna kuri nathakibi. Moi ekta apuni khan kisa kobo. Guru na, guru to rasta te berai to. Rasta te bera time te, to tai to paikana kuri to na, main road te, rasta te na. Paikana kurise koile to, paikana kura sa sa to, norom ase to, khundai to. Hoile bi ek din, dui din par hoa piche te to, etu sun mara para na, etu guru paikana to suki jai to. Etu suka piche te to tai to smell to nai to na, nokhundai to. Hoi na nohoi? Guru laga paikana to nokhundai to, dui din, tin din suka piche te to. To rasta te berai kena aha time te guru paikana to tate ase rasta te. Par kuri na jabi. Kile mane, aro etu theng para chapai kene aro palti kuri na saise, khundai saise koile to khundabo to. Kile mane tai bitor to tai to kile mane dry hua nai to na. Smoke nai to tai to. Bitor to to norom ase to khundibo to, khundabo to na. Bishi khundabo, smell ahibo. Etu para na par hoi ja laga din ekdam bhabna kuri nathakibi. Par kuri dibi, phelai dibi. Love song ki ki gan gana huni kena thakile to mon dukhi pabo. Etu par hoise hoise, wapas ahibole nohoi, saribi na. Aro aha din laga ki hobole ase, aman eku najane, hoile bi ready kuri na thakibo laga to ama khan laga kam ase na. Ready, intezar kuribo lage na. Bishi 80 years, 90 years piche te thakibo laga bhabna kuri kena etu laga mind te bishi tension hoi na thakibole bi eku kam nai. Ki hobo najane to na. Etu etia thaka present tense na, etu bhal para use kuribo paribo lage. Hoi na nohoi? Etu para love song gana khan bishi huni nathakibi. Apuni la maiki tu mota lo shadi hoi kene bacha bi tinta charta bi olai jaise. Nohole to apuni mili thaka mota to shadi hoi kene bacha tinta charta bi olai jaise. Nohole to dunia te sari kene jaise. Etu bhabna kuri na thakile apuni la mentality biya hoi jabo. Khushi para thakibo koile to na, Isor janibo lage. Aro purana laga hatai dibi, phelai dibi. Na, jua kali bhat khaise to, aji latrine te phelai dise to, etu kile khundai thaki ase? Phelaibi, saribi, eta notun ki hobo, kali ki hobo, etu bhabna kuribi. Etu para na, purana yad kurile no, niju laga mentality he biya hoi jabo. Etu purana kitia bi yad nokuribi, saribi. Eta notun ki ahibo, situation ki, future te ki hobo, etu he apuni bhabna kuribo lage. Purana bhabna kuri kene eku kam nai. Hunise na nai? Etu para life te khushi thakibo koile na first Isor janibi de. Aro economic thakibi, economic. Economic nathakile etu dunia te kitia bi thakibole naparibo na. Economic thakibi. Economic thaka karne dunia te thakibo paribo. Apuni economic nathakile na etu dunia te na balting sanda te pani dhalile kitia bi etu balting phota nohobo, etu nisna jai jabo. Life te economic important ase. Ekta family te economic important ase de. Number one, Isor janibo lage, morom baji thakibo lage, economic thakibo lage, etu opor te eku nai. Buji na buja nai, etu para economic thakibo de koine ek sal khabe laga ek mohina te, ek din te khotom nokuribi. Gahori palibi, bekabi, jinari to kinibi. Festival tu pura khai kena khotom nokuribi. Janibi.